Kua tae ki te wā kia nui noa atu te whakamahinga o te reo Māori ki roto i ngā kōti puta noa i te motu. Koirā te whakahau a ngā ūpoko o ngā iwi o Te Tai Tokerau. Kua tuku kerēme ngā rangatira nei ki te Kōti Teitei, ko te ngako o tā rātou kerēme nei, ko te korehāhā haeretanga o te rongohia, o te kōrerotia hoki o te reo Māori ki roto i ngā kōti o te motu. Anei rā a Hārata Brown. Ka tuku atu ki te iwi nei. E rere ana te reo tuku iho. E tatari ke ana au kia tae mai nga mea i taku uniana. Engari hei tā ngā rangatira nei o Ngāpuhi nui tonu, ka uaua te rongo i te rere o te reo pēnei tēnei ki ngā kōti. Te whei ao ki te ao mārama. E tōmuri kē ana te tō. Koia tā mātou hihia, kia horo. 30 tau e tātou tāri ana, Kāore anō tō tātou reo ka tino tau atu ki roto i ngā kōti katoa. Ehara ngā pūkōrero nei te tauhou ki te Kōti Hakoa Taraipiunara mai, Kōti Taiao mai, Kōti Teitei Reini mai. Ina haere koe ki te kōti, mau anō tō, tō tangata kōrero whakapākehā e mau atu. Mai i tētahi reo ki tētahi atu reo, e kore te hōhonutanga o tō whakaaro e puta. Nā whai anō tuku tono atu ai te taumata kōrero nei ki te Kōti Teitei, hei tā rātou kua kore te rāngai e whakamana tika i te reo, ki tō te mana tuku iho i roto i te ture reo Māori. Nō reira, ko rahi haere, ko maha haere wā tātou nei tamariki mokopuna ki roto i tēnā wāhanga o te ture. He pānga nui tāna ki te oranga tonutanga o te reo. He haka tupuranga e anga mai nei E tohutohua ana kia kōrero i te reo Māori i ngā wā katoa ki ngā wāhi katoa. Ina tae rātou ki te whare kōti kōrero Māori ai i tēnei wā tonu, ka rongo rātou i te, i te pakeke o tērā mahi. Nā reira, ko roa kē ngā tūpuna e whawhai ana i tēnei whawhai, ā, e kore taea tēnei whakatupuranga ki te tuku i a rātou ki te whakakoretake i tēnei kaupapa. E tatari ana kia whakamanangia te tono mō muri kē mai ka kite mena ka whakaaengia kia rongohia te tono nei a tōna wā. Harata Brown, Te Karere.